songer de jouer au doux songe de maintes sorts. Orpheus, il m'est adieu en appel, ô Dieu qui donne des vies, c'est dit la fable, qui un plaisir forme se renouvelle. Si nous songeons maintes choses notables. In nua fertalimus mutatas dicere formas. Corpora di queptis namuos, mutastis et illas. Aspirate meis primarque ab origine mundi. Ad mea perpetuum dedicite tempora carnem. Mon intention est de parler de formes métamorphosées. Mon corps nouveau, Dieu qui avait pris part à ces transformations. Inspirer mon entreprise et accompagner ce poème. Qui, des origines du monde jusqu'à nos jours, est éternel. Ainsi, quand la terre couverte de l'épais limon que laissa le déluge eut été profondément pénétrée par les feux du soleil, elle produisit d'innombrables espèces d'animaux, les uns reparaissant sous leurs antiques formes, les autres avec une apparence inconnue jusqu'alors. Ainsi, mais comme en dépit d'elle-même, elle t'engendra, monstrueux python, serpent nouveau, effroi des hommes qui venaient de naître, et qui, de ta masse énorme, couvrait les vastes flancs d'une montagne. Le fils de Latone, qui n'avait encore poursuivi que les daims et le chevreuil aux pieds légers, épuisa son carquois sur le monstre, qui, vomi par ses blessures livides, son sang et son venin. Et, pour conserver à la postérité le souvenir de l'éclat de ce triomphe, Apollon institua des jeux solennels qui furent appelés Pythiens. Le jeune athlète vainqueur dans ces jeux, à la lutte, à la course ou à la conduite de char, recevait l'honneur d'une couronne de chêne. Le laurier n'était pas encore. Les feuilles de toutes sortes d'arbres formaient les couronnes dont Apollon ceignait sa blonde chevelure. Fille du fleuve Pénée, Daphné fut le premier objet de la tendresse du dieu. Cette passion ne fut point l'ouvrage d'aveugle hasard, mais la vengeance cruelle de l'amour irrité. Le dieu de Délos, fier de sa nouvelle victoire sur le serpent de Python, avait vu le fils de Vénus qui tendait avec effort la corde de son arc. « Faible enfant, lui dit-il, que prétends-tu faire de ces armes trop fortes pour ton bras efféminé? Elles ne conviennent qu'à moi, qui peux porter les coups de certains monstres de la forêt, faire couler le sang de mes ennemis, et qui naguère ait percé d'innombrables traits l'horrible Python qui, de sa masse venimeuse, couvrait tant d'arpents de terre. Contente-toi d'allumer avec ton flambeau je ne sais quelle flamme, et ne compare jamais tes triomphes aux miens. » L'amour répond. Sans doute, Apollon, ton arc peut tout blesser, mais c'est le mien qui te blessera. Et autant tu l'emportes sur tous les animaux, autant ma gloire est au-dessus de la tienne. Il dit en frappant les airs de son aile rapide. Il s'élève et s'arrête au sommet ombragé du Parnasse. Il tire de son carquois, deux flèches dont les effets sont contraires. L'une fait aimer, l'autre fait haïr. Le trait qui excite l'amour est doré, la pointe en est aiguë et brillante. Le trait qui repousse l'amour n'est armé que de plomb, et sa pointe est émoussée. C'est de ce dernier trait que le dieu atteint la fille du Pénée. C'est de l'autre qui blesse le cœur d'Apollon. Soudain, Apollon aime. Soudain, Daphné fuit l'amour. Elle s'enfonce dans les forêts où, à l'exemple de Diane, elle aime à poursuivre les animaux et à se parer de leurs dépouilles. Un simple bandeau rassemble négligemment ses cheveux épars. Plusieurs amants ont voulu lui plaire. Elle a rejeté leur hommage. Indépendante, elle parcourt les solitudes des forêts, désignant les hommes qu'elle ne connaît pas encore, et l'amour, et lui-même, et ses nœuds. Souvent, son père lui disait « Ma fille, tu me dois un gendre ». Il lui répétait souvent « Tu dois, ma fille, me donner postérité ». Mais Daphné haïssait l'hymen comme un crime, et à ses discours, son beau visage se colorait du plus vif incarnat de la pudeur. Jetant alors ses bras délicats autour du cou du Pénée, « Chers auteurs de mes jours, dit-elle, permets que je garde toujours ma virginité. Jupiter lui-même accorda cette grâce à Diane. » Pénée se rend aux prières de sa fille, mais ô Daphné,
Que te sert de réfléchir ton père? Ta beauté ne te permet pas d'obtenir ce que tu réclames, et tes grâces s'opposent à l'accomplissement de tes vœux. Cependant, Apollon aime. Il a vu Daphné, il veut s'unir à elle. Il espère ce qu'il désire, mais il a beau connaître l'avenir, cette science le trompe, et son espérance est vaine. Comment on voit s'embrasser le chaud léger après la moisson, comme la flamme consume les haies, lorsque l'aurore ainsi s'embrasse et brûle le cœur d'Apollon. Et l'espérance nourrit un amour que le succès ne doit point couronner. Il voit les cheveux de la nymphe flotter négligemment sur ses épaules. Et que serait-ce, dit-il, si l'art les avait arrangés? Il voit ses yeux briller comme des as, il voit sa bouche vermeille. Il sent que ce n'est pas assez de la voir. Il admire et ses doigts, et ses mains, et ses bras plus que de minuit. Et ce qu'il ne voit pas, c'est son imagination embellie encore. Daphné fuit plus légère que le vent, et c'est en vain que Dieu cherche à la retenir par ce discours. Nymphe du Péné, je t'en conjure, arrête. Ce n'est pas un ennemi qui te poursuit. Arrête, nymphe, arrête. La brebis fuit le loup, la biche le lion. Devant l'aigle, la timide colombe vole épouvantée. Chacun fuit ses ennemis, mais c'est l'amour qui me précipite sur tes traces. Malheureux que je ne suis, prends garde de tomber. Que ces épines ne blessent point tes pieds, que je ne sois pas pour toi une cause de douleur. Tu cours dans des sentiers difficiles et peu frayés. Ah, je t'en conjure, modère la rapidité de tes pas, je te suivrai moi-même plus lentement. Connais-tu, du moins, l'amant qui t'adore? Ce n'est point un russe habitant de ces montagnes, ce n'est point un pâtre rustique préposé à la garde des troupeaux. Tu ignores, impotente, tu ne connais point celui que tu évites, et c'est pour cela que tu le fuis. Les peuples de Thèbes, de Claros, de Ténédos et de Patara obéissent à mes lois. Jupiter est mon père. Par moi, tout ce qui est, fut et doit être, se découvre en mortel. Ils me doivent là unir aux accords de la lyre et les accents de la voix. Les flèches portent des coups inévitables, mais il y en est une plus infaillible encore. C'est celle qui a blessé mon cœur. Je suis l'inventeur de la médecine. Le monde m'honore comme un dieu secourable et bienfaisant. La vertu des plantes m'est connue, mais il n'en est point qui guérisse le mal que fut l'amour. Et mon art, utile à tous les hommes, est, hélas, impuissant pour moi-même. Il en eût dit davantage, mais emporté par l'effroi, Daphné, fuyant encore plus vite, il n'entendait plus les discours qu'il avait commencés. Alors, de nouveaux charmes frappent ses regards. Les vêtements légers de la nymphe flottaient au gré du vent. Zéphyr agitait mollement sa chevelure déployée. Et, dans sa fuite, ajoutait encore à sa beauté. Le jeune dieu renonce à se faire entendre ses plaintes désormais frivoles. L'amour lui-même excite sur les traces de Daphné. Il les suit d'un pas plus rapide, ainsi qu'un chien gaulois apercevant un lièvre dans une plaine. S'élance rapidement après sa proie dont la crainte hâte les pieds légers. Il s'attache à ses pas. Il croit déjà la tenir, et le cou tendu, allongé, semble mordre sa trace. Le timide animal, incertain, s'il est pris, évite la morsure de son ennemi. Et il échappe à la dent, déjà prête à le saisir, tels sont Apollon et Daphné, animés dans leur course rapide, l'un par l'espérance et l'autre par la crainte. Le dieu paraît voler, soutenu sur les ailes de l'amour. Il poursuit la nymphe sans relâche. Il est déjà prêt à la saisir. Déjà, son haleine volante agite ses cheveux flottants. Elle pâlit, épuisée par la rapidité d'une course aussi violente, et fixant les angles du pays. S'il est vrai, dit-elle, que les fleuves participent à la puissance des dieux, ô mon père, secourez-moi, ô terre, ouvre-moi ton sein ou détruis cette beauté qui me devient si funeste. À peine a-t-elle achevé cette prière, ses membres s'engourdissent une écorce légère presse son corps délicat, ses cheveux verdissent en feuillage, ses bras s'étendent en amour, ses pieds, naguère si rapides, se changent en racines et s'attachent à la terre. Enfin, la cime d'un arbre couronne sa tête.
et on conserve tout l'éclat. Apollon aime encore. Il serre la tige de sa main, et sous sa nouvelle écorce, il sent palpiter un cœur. Il embrasse ses rameaux, il les couvre de baisers, que l'arbre paraît refuser encore. Eh bien, dit le dieu, puisque tu ne peux plus être mon épouse, tu seras du moins l'arbre d'Apollon. Le laurier ornera désormais mes cheveux, ma lyre et mon carquois. Ils pareront les fronts des guerriers du Latium, lorsque les chants d'allégresse célébreront leur triomphe et les suivront en pompe au Capitole. Tes rameaux, unis à ceux du chêne, protégeront l'entrée du palais de César. Et, comme mes cheveux ne doivent jamais sentir tes outrages du temps, tes feuilles aussi conserveront l'éternelle verdure. Il dit, et le laurier, inclinant ses rameaux, parut témoigner sa reconnaissance, et sa tête fut agitée d'un léger frémissement. Il est dans l'Hémonie, une vallée profonde qu'entourent d'épaisses forêts. On l'appelle Tempée. C'est là que le Péné, tombant du haut du Pin, roule avec fracas ses flots écumeux et forme dans sa chute rapide un humide brouillard qui arrose à la cime des bois environnants. Et du bruit de son torrent, il fatigue à la ronde avec le bruit de ses échos. C'est là qu'est la demeure de ce fleuve puissant. C'est là que des rochers de son nom. Il commande à ses ondes et aux nymphes qui les habitent. Tous les fleuves voisins de cette contrée se rendent auprès de Péné, incertains s'ils doivent le féliciter ou le consoler de la perte de sa fille. On y voit le Spercus, au front ceint des peupliers, l'Énipée, dont les eaux ne sont jamais tranquilles, le vieil Apidam, le paisible Amphrys, Éléas, et tous les autres fleuves qui, terminant enfin leur course impétueuse et vagabonde, vont reposer dans l'océan, leurs flots fatigués d'un long cours. Le seul Inachus ne vint point. Caché dans sa grotte profonde, il grossissait ses flots de ses larmes. Il pleure Io, sa fille qu'il a perdue, ignorant si elle jouit encore de la vie, ou si elle est descendue chez les morts. Et comme il ne l'a trouvée nulle part, il ne peut croire qu'elle existe encore. Il craint même pour elle de plus grands malheurs. Le maître des dieux, Jupiter, l'avait vue lorsqu'elle revenait des bords du fleuve de son père. Ô nymphe, avait-il, nymphe digne de Jupiter, quel est l'heureux mortel destiné à posséder tant de charmes? Viens sous les ombres épaisses de ces bois, et il les lui montrait. Viens tandis que le soleil, élevé au plus haut des cieux, embrasse de les airs. Ne crains pas de pénétrer seul dans ces forêts. Retraite des bêtes farouches. Un Dieu t'y servira de guide et de protecteur. Ce ne sera pas un Dieu vulgaire, mais celui-là même qui, de sa main puissante, tient le sceptre des dieux et qui lance la foudre. Arrête et ne fuis pas. Elle fuyait en effet. Elle avait déjà dépassé les pâturages de l'herbe, et les champs et les arbres du linceul, lorsque le Dieu, couvrant au loin la terre de ténèbres, arrêta la fuite de la nymphe et triompha de sa pudeur. Cependant, Junon, abaissant ses regards sur la terre, s'étonne de voir que d'épais nuages échangés soudain, en une nuit profonde, le jour le plus brillant. Elle reconnaît bientôt que ces brouillards ne s'élevaient point du fleuve, ni du sein de la terre humide. Elle cherche de tous côtés son époux, qu'elle a si souvent vu et surpris infidèle, et ne le trouvant point dans le ciel. Où je me trompe, dit-elle, où je suis encore outragée. Et s'élançant du haut de l'Olympe sur la terre, elle commande aux nuages de s'éloigner. Mais Jupiter avait prévu l'arrivée de son épouse, et déjà il avait transformé en génisse blanche la fille d'Inachus. Elle est belle encore sous cette forme nouvelle. Junon, en dépit d'elle-même, admire sa beauté, mais comme si elle eût tout ignoré. Elle demande d'où elle est venue, à quel troupeau elle appartient, et quel en est le maître. Jupiter, pour mettre fin à ces questions, feint et répond que la terre vient de l'enfanter. La fille de Saturne, Junon, le prie de la lui donner. Que fera-t-il? Sera-t-il assez cruel pour livrer son amante à sa rivale? Un refus cependant le rendra suspect. Ce que la honte lui conseille, l'amour le lui défend, et l'amour sans doute eût triomphé. Mais Jupiter peut-il refuser un don si léger à sa sœur, à la compagne de son lit, sans qu'elle ne soupçonne que ce n'est pas une génisse qu'on lui refuse? Junon, l'ayant obtenu, ne fut pas même entièrement rassurée. Elle craignit Jupiter et ses artifices, jusqu'à ce qu'elle eût confié cette génisse au soin vigilant d'Argus, fils d'Arestor. Ce monstre avait 100 yeux, dont 2 seulement se fermaient et sommeillaient, tandis que les autres restaient ouverts et comme en sentinelle. En quelques lieues qu'il se plaça, il voyait toujours Io, et, quoiqu'assis derrière elle, elle était devant ses yeux. Il la laisse paître pendant le jour, mais lorsque le soleil est descendu sous la terre,
et l'enferme et passe à son col d'horribles cordages. Infortunée, elle n'a pour aliment que les feuilles des arbres et l'herbe amère, pour boisson que l'eau bourbeuse, pour lit que la terre souvent toute nue. Elle veut tendre à son gardien des bras suppliants, elle ne les trouve plus. Elle veut se plaindre, il ne sort de sa bouche que des mugissements dont elle est épouvantée. Elle se présente au bord de l'Inachus, jadis témoin de ses jeux innocents. À peine a-t-elle vu, dans les eaux du fleuve, sa tête et ses cornes nouvelles. Elle est effrayée et se fuit elle-même. Les naïades ignorent qui elle est. Son père même, Inachus, ne peut la reconnaître. Cependant, elle suit son père, elle suit ses sœurs, elle s'offre à leur regard étonné de sa beauté. Elle se laisse caresser de la main. Le vieil Inachus arrache des herbes et les lui présente. Elle lèche les mains de son père, elle verse des larmes. Ah, si elle avait encore l'usage de la voix, elle implorerait son secours. Elle dirait et son nom et ses malheurs. Mais, au défaut de la voix, des lettres que son pied trace sur le sable apprennent au vieillard le destin déplorable de sa fille. Malheureux que je suis, s'écrie-t-il, suspendant ses bras au cou de la jeune gémissante. Père infortuné, est-ce donc toi que j'ai cherché par toute la terre? Hélas, en ce jour je te revois et ne te retrouve pas. Ah, j'étais moi à plaindre quand j'ignorais ton sort. Tu te tais et tu ne réponds pas à mes plaintes. Seulement de profonds soupirs s'échappent de ton sein. Tu voudrais parler et tu ne peux que mugir. Incertain de ta destinée, j'avais préparé pour toi les flambeaux de l'hymen. J'attendais de toi un gendre et des neveux. Maintenant, c'est dans un troupeau que tu dois trouver un mari et placer tes enfants. Malheureux d'être Dieu, la mort ne peut terminer mon déplorable destin. La porte du trépas m'est fermée et ma douleur doit être éternelle comme moi. Le monstre somptueux, interrompant ses plaintes, arrache Dieu des bras de son père, la conduit dans d'autres pâturages, s'assied sur le sommet d'une colline et promène autour d'elle des regards vigilants. Cependant, le maître des dieux ne peut supporter plus longtemps les malheurs de Dieu. Il appelle son fils Mercure, né de la plus belle des Pléiades. Il lui commande de livrer Argus à la mort. Aussitôt, Mercure attache ses ailes à ses talons, couvre sa tête de son casque, arme sa main puissante du caducée qui fait naître le sommeil, et du palais de Jupiter, il descend rapidement sur la terre. Il dépose à l'écart et son casque et ses ailes. Il ne retient que le caducée dont il se sert comme un chevrier de sa houlette pour rassembler un troupeau de chèvres qu'il a dérobé dans les champs, qu'il conduit en jouant du chalumeau. Séduit par l'harmonie de cet instrument. « Qui que tu sois, dit le gardien proposé par Junon, tu peux t'asseoir avec moi sur cette roche. Tu chercherais vainement un meilleur pâturage pour tes chèvres, et cet ombrage frais, tu le vois, invite le pasteur. » Le petit-fils d'Atlas, Mercure, s'assied, et d'abord par de longs discours, il semble arrêter le jour qui s'écoule. Ensuite, par les accords lents de la flûte, il veut endormir Argus. Cependant, le monstre combat le doux sommeil, et quoiqu'une partie de ses yeux en soit vaincue, l'autre veillant encore, il demande quel art a fait naître la flûte nouvellement inventée. Asubi verborum poenas mentisque profanae cepit Atlantiades. Dictas appalade terras liquid et ingreditur iagnatis aetera penis. Seucat hunc genitor ne causa fasus amoris. Fide ministère. Ait. Visorum nate, meorum, pele morem subtoque celer telabere cursu, quaeque tuam matrem pecus aparte sinistra suspit. Indigenaes denudam nudibunt. Ampete quodque procul montanu gramine pasci, amertum regale vides, ad litora verti. Dixit et expulsi andutur monteiu enci litora iusa vetus, ubi magni filia regis, ludere virginus, turis comitata solebat. Non bene culminunt, nec in una sede morantur, majestas et amor. Sceptri gravitate, relicta in pater et orque Deum, qui dextra trisulcis, ignibus armata est, qui indutur computis orben, induitur faciem taurinix tusque uencis, mugit et in teneris formosus obabulat herbis. Quipe colornis est, quam nec vestigia durit, qualca vere, pedis nec soluit, aquaticus auster. Cola terras extans, armis palaeria pendent, cordua parua quidem, sed quae content de reposis, facta manu,
Puraque magis perdica gena. Nullae conteminae, nec formidabile lumen, pacem multus abet. Miratu agedorinata, quod tam formosus, quod proelian mulaminetur. Sed quamuis mitem metuit, contingere primo, mox adit et flores ad candida corrigitora. Gaudet amas et, dum veniat spirata voluntas, osculat dat manibus, vix iam scritera differt, et nunc advidi, uridique exulta in herba, nunc latus in foluis niveum deponiter arenis. Paulatimque metudento, modo pectora praebet, virgineae laudenda, manu modo cornua certi, independia nonis. Ausa est quoque regia verbo nescia, quem primeret, tergo considere tauri. Cum Deus ad terra sicoque alitore sensim, falsa pedum primis vestigia poniti nudis. Inde habit multerius, mediique per aequora ponti fer praedam. Auet aequilitusque ablata relictum respicit et dextra cornum tenet. Altera dorso imposita est, tremulae simulantur flamina vestes. Percé et entouré. Alors, tout comme un ballon rapide, les neurones de sa peau en avant, percé par les flots, la poussée des bras du jeune homme en sueur. Ainsi dit la bête, dont le puissant poitrail écarte les eaux. Elle n'était séparée des rochers, que d'une distance égale à celle que traverse en ancienne, une balle de plomb lancée par un frondeur baléare. En soudain, le jeune homme, frappant du pied à terre, s'élève distribué. À peine son homme était apparu à la surface des eaux, que la bête s'acharne avec fureur sur lui. Lorsque l'oiseau de Jupiter aperçoit dans un champ dénudé un serpent qui présente à Phébus une bleuâtre, il le prend par derrière et, pour l'empêcher de tourner sa gueule terrible, il enfonce ses serres de rapace dans la nuque du reptile. De même, le descendant d'Inachus, volant à toute allure, à travers l'espace, s'abat sur le dos du monstre fou de rage. Il lui enfonce dans le flanc droit sa lame courbe jusqu'au crochet. Grièvement blessée, la bête gigantesque tantôt se dresse dans les airs, tantôt disparaît sous les eaux, tantôt s'agite à la façon d'un sanglier farouche qu'une meute de chiens hurlants encercle et terrorise. Lui, grâce à ses ailes, esquive avec agilité les morsures voraces, et partout où il peut, que ce soit sur le dos couvert de coquillages vides, sur les flancs ou sur la poutre immense qui se termine comme celle d'un poisson, frappe de son épée recourbée. La gueule du monstre vomit un flot mêlé à un sang court, dont les éclats de surmouillent et alourdissent les ailes percées. Nous en plus fier à ses talonnières tombées, il avise un rocher pour un point qui se dresse au-dessus des eaux calmes, mais que recouvre une mer agitée. Le prenant pour appui et se retenant de la main gauche de première arête, à 3-4 reprises, il plonge le fer dans le ventre du monstre. Des cris, des applaudissements emplissent le rivage et les demeures supérieures des dieux. Cassiopée et Céphée, les pères, exultent, complimentent leurs gendres, ils déclarent protecteurs et sauveurs de leur famille. Délivrée de ses biens, s'avance la jeune fille, à la fois cause et récompense de l'exploit. Récit de Persée, Méduse. Et maintenant, valeureux Persée, dis-nous, je te prie, avec quelle bravoure et par quel artifice tu t'es emparé de cette tête à la chevelure de serpent. Le descendant d'Agenor raconte qu'au pied des monts glacés d'Atlas, il est un lieu protégé par un rempart imposant et inébranlable, à l'entrée duquel vivaient deux sœurs jumelles, les filles de Phorcus, qui se servaient à tour de rôle d'un seul anneau. Que par une ruse ingénieuse, pendant qu'elle se l'échangeait, il a glissé sa propre main et l'a subtilisée. Au long de chemins secrets, détournés et de forêts bruissantes, accidentées de pierres, il est parvenu au séjour des corps. Que partout dans les champs, sur les routes, il a vu des corps d'hommes et d'animaux, changés en pierre pour avoir contemplé Méduse. Au contraire, il n'a regardé que le reflet de sa tête redoutable dans le bouclier de bronze que tenait sa main gauche.
et que, lorsqu'elle et ses serpents furent plongés dans un sommeil profond, il lui a coupé la tête. Que du sang de cette mère naquirent Pégase, les ailes rapides et son corps. D'une extrême beauté, Méduse excitait le désir de nombreux prétendants, et la partie la plus attirante de sa personne était sa chevelure. J'y connus quelqu'un qui affirmait l'avoir vue. On dit que, dans le temple de Minerve, le souverain des mers la viola. La fille de Jupiter se détourna, couvrant de son égide son pur visage. Et que, pour que cet acte ne fût pas impuni, elle changea les cheveux de la Gorgone en hydre répugnante. Aujourd'hui encore, pour frapper ses ennemis d'horreur et d'épouvante, elle porte sur la poitrine les serpents qu'elle a engendrés. Orphée et Eurydice, Hymène, vêtue d'une robe de blanc, célèbre des champs de Crète, dans les airs, et vole vers la Thrace, où la voix d'Orphée l'appelle en vain à ses hôtels. Hymène est présent à son union avec Eurydice, mais il ne préfère point les consacrer. Il ne porte ni présage cheveux, ni présage jaune. La torche qu'il tient petit répand une fumée humideuse, et le dieu qui l'agite ne peut rallumer ses grandes craintes. Un affreux événement sur les places de l'ombre sinistre. Tandis que la montagne court sur l'herbe fleurie, un serpent la blesse au talon. Elle pâlit, tombe et meurt au milieu de sa muraille. Après avoir longtemps imploré par ses pleurs les divinités de l'Olympe, le chantre du Rhodope osa franchir les portes du Ténèbres et passer du noir au torrent du Styx, fléchir les dieux du royaume des morts. Il marche à travers les ombres légères, fantômes errants dont les corps ont reçu les honneurs du tombeau. Il arrive au pied du trône de Prospéré et de Pluton, souverain de ce triste et ténébreux empire. Là, unissant sa voix plaintive aux accords de sa lyre, il fait entendre ses chevaux. Divinité du monde souterrain descend sur ces étoiles complémentaires. Souffrez que je laisse les larges autour du monde. Celui qui le son du tartare, ni pour enchaîner le récit de la planète, mais du sang. Et gardez-le, que je suis descendu. Je viens chercher mon épouse. La dent d'une vipère connue, on me l'a ravie au printemps de ses jours. J'ai voulu supporter cette perte, j'ai voulu, je l'avoue, vaincre ma douleur. L'amour a triomphé. La puissance de ce Dieu est établie sur la terre et dans le ciel. Je ne sais si elle est aux enfers, mais je crois qu'elle n'y est pas inconnue. Et si la renommée d'un enlèvement antique n'a rien de mensonger, c'est l'amour qui vous a soumis, c'est lui qui vous unit. Je vous en conjure donc par ces lieux pleins d'effroi, par ce chaos immense, par le vaste silence de ces régions de la nuit, rendez-moi mon Eurydice, renouez le fil de ces jours, trop tôt par la barque coupée. Les mortels nous sont tous soumis. Après un court séjour sur la terre, un peu plus tôt ou un peu plus tard, nous arrivons dans cet asile ténébreux. Nous y tendons tous également. C'est ici notre dernière demeure. Vous tenez sous vos lois le vaste empire du genre humain. Lorsqu'Eurydice aura rempli la mesure ordinaire de la vie, elle rentrera sous votre puissance. Hélas, c'est un simple délai que je demande. Et si le destin s'oppose à mes vœux, je renonce moi-même à retourner sur la terre. Prenez aussi ma vie, et réjouissez-vous d'avoir 2 ombres à la fois. Au triste accent de sa voix accompagné des sons plaintifs de sa lyre, les ombres et les mânes pleurent attendris. Tantale cesse de poursuivre l'ombre qu'il le fut. Ixion s'arrête sur sa roue. Les vautours ne rongent plus les entrailles de Titos. L'urne échappe aux mains des filles de Bélus. Et toi, Sisyphe, tu t'assis sur la roche fatale. On dit même que, vaincu par le charme des vers, les inflexibles Euménides s'étonnèrent de pleurer pour sa première fois. Ni le dieu de l'empire des morts, ni son épouse ne peuvent résister aux accords puissants du chantre de la Thrace. Ils appellent Eurydice. Elle était parmi les ombres récemment arrivées au ténébreux séjour. Elle s'avance d'un pas, langue retardée par sa blessure. Elle est rendue à son époux, mais telle est la loi qu'il reçoit si, avant d'avoir franchi les sombres détours de l'Averne, il détourne la tête pour regarder Eurydice. Sa grâce est révoquée. Eurydice est perdue, pour lui sans retour. À travers le vaste silence du royaume des ombres, il remonte par un sentier escarpé, tortueux, couvert de longues ténèbres.
Il approchait des portes du Tartare. Orphée, impatient de crainte et d'amour, se détourne, regarde, et soudain Eurydice lui est encore ravie. Le malheureux Orphée lui tend les bras, il veut se jeter dans les siens. Il n'embrasse qu'une vapeur légère. Eurydice meurt une seconde fois, mais sans se plaindre, et quelle plainte eût-elle pu former? Était-ce pour Orphée un crime de l'avoir trop aimé? Adieu, lui dit-elle dans une voix faible qui fut à peine entendue, et elle rentre dans les abîmes du trépas. Privé d'une épouse qui lui est 2 fois ravie, Orphée est immobile, étonné, tel que ce berger timide qui, voyant le triple Cerbère charger le ciel, traîné par le grand Alcide jusqu'aux portes du jour, ne cessa d'être frappé de stupeur que lorsqu'il fut transformé en rocher. En vain, le chantre de la Thrace veut repasser le Styx et fléchir l'inflexible Charon. Toujours refusé, il reste assis sur la rive infernale, ne se nourrissant que de ses larmes, du trouble de son âme et de sa douleur. Enfin, las d'accuser la cruauté des dieux de l'Érèbe, il se retire sur le mont Rhodope et sur l'Émus battu des Aquilons. 3 fois le soleil avait ramené les saisons. Orphée fuyait les femmes et l'amour. Soit qu'il déplora le sort de sa première flamme, soit qu'il eût fait serment d'être fidèle à Eurydice. En vain, pour lui, milliers beautés soupirent. Toutes se plaignent de ses refus. Mais ce fut lui qui, par son exemple, apprit aux Thraces à rechercher ce printemps fugitif de l'âge placé entre l'enfance et la jeunesse, et à s'égarer dans des amours que la nature désavoue. Qui est dormante, les nouvelles les apporte. Les jeunes entendent et puis les fait songer de jouer au songe de maintes sortes.